seri lah. Kan tutup sih. Iya. Padahal diabetes 300 itu. Lumayan. Iya, pas aku tak cek ke dokter Agus itu. Padahal dokternya gak ono cuma perawatnya sih. Cek gitu. Aku kira sama hati. Bukan. Harus itu apa? Nggak tahu bujuk jalan. Jangan tenang kan ya. Bapak iki orang dino wis waras, Mas. Orang dino sangat disebut tak takoni Mas. Oh, Pak Senol ya? Ada titik. Malah turun dino wis tau kok. Kasih kamu. Kira jarum tok iki. Nah. Ora wis nolane. Oh, nggak tahu gitu tuh, Bapak. Lu ini haram.
Mhm. Apa Dik? Oh. Hmm? Itu pun.
Saya berpikir sampean pas terkit-terkit tak cenut tak Dedek dulu Mas. ya. Iya. Nah, Ada koyo dedek. Koyo Kak, koyo anjir aku lho. Nah. Kayak iki berarti lagi duit orang sini itu. ini. Iya. Nah makanya iki mulai kiri, iki mulai kanan. Berarti sing dedek sing sebelah kiri. Rasa sing kiri ya men. Iya. Nah, ini ada. Kan zaman anak medis, jantung sampai. Kau tadi pengaruh ya. Kamu ini orang, kan? Oh. Namanya iki sing arai dedek. Sawo hilang. Sekarang enteng. Nah, cang. Aduh. Di titik sarafnya jantung. Bisa dulu. Dalam, Bisa dulu. nah ini apa yang ngopo? Iya. Nah, sing karo kan? Hah? Iya. Karena barang kan ini status-status. Iya. Jadi barang demi orang sehat dan renang. Itu jangan cek ngumpul ini gerak ini ya. Tapi nih kalau pijat ya langsung di cektor. Berarti mana aja. Berarti renang. Nggak tahu. Halo? Nggak tahu kan Mas.
Jelas ini harus pasti.
Sakul dok sanduk. Adik pojok dulu naik. Nur dulu. Enggak.
Aduh. Aduh, uror. Balik rumah ya.